Assalamu alaikum, onorá keén asó? Alhamdulillah, añáre Allaye bála raikké. Aziya onorálla ekkán kintu bicí cúndoijja bála nius ainní, zeén niki Bormár hókumotor hálot ammottá ferecanir mazé aigiyói diya. 12 januarittú lótiyoré 29 januari foijjonto Bormár hókumot adde Gembiyar mazé uggúa kintu barabari solibóu, ICJ kuútor mazé. Tóile Bormá ammottá ferecanir mazé bazi gilgói diya. Tóile añára bídiyowa cúruttú lótiyoré sai. Zeén niki 12 januarittú lótiyoré 29 januari foijjonto kuútor mazé kintu duní torfór hotá solibóu, International Court of Justice or mazé yá, yáni ICJ mazé. E kes ibá boinníl dé kintu 2019 ot Gembiya adde OIC ye miliyoré goijjíl diya. Bormáye Ruáingga musúlmanor uore ze eggúa jinosaid goijjé, íbar uore kes goijjíl diya. E kes íba ammottá ehón fúnaiyé óibou diya. Yáni furúf daháiyoré zaré ze óçai fare éilla óibou diya. Zeén niki faáñs roónor mazé 12 januarittú lótiyoré 15 januari foijjonto Gembiyaye nizor ze hodún rai asé, íin kuútor muúntu rakíbou. Gembiyattú ziyán hoitóu mone hoó, yían hoibóu diya. Tói yárfore ammottá 16 taríkottú lótiyoré 20 januari foijjonto Bormá hókumotóttu Gembiyaye ze hodún hotá hoiyé, íin fúniyoré ze hodún zuab diya foribóu, íin dibou diya. Ossé zodi Gembiyaye Bormáre gunágar furúf goijjé dé óile, tóile Bormáttu ziín ziín huá foré, íin íin hoibóu diya. Ekzámpol, Gembiyar boitta Gembiyaye furúf goittóu saibóu dé, Ruáinggáre jinosaid goijjé dé yían, Bormár hókumotor boitta hókumote furúf goittóu saibóu dé, ítara Ruáinggáre jinosaid nógoré dé yían, Ruáinggáre zulúm nógoré dé yían. 21 januarittú lótiyoré 23 januari foijjonto e hotá yían kintu icára duní torfót óit fare yá. Zeén niki Bormár torfóttu daháileyo daháit fare ebidéns, Gembiyar torfóttu ze hodún ukil ókkol asé, Ruáinggalla dóijje dé, ítara daháileyo daháit fare ebidéns. Maáni ebidéns zaré ze daháiyoré óçai fare éilla ariyá. Tói 26 januarittú lótiyoré 29 januari foijjonto fainel argument solibóu. Yáni ze eggúa hotár moiddóme barabari diyoré ze furúf gorí fare uá torika íbaré hoó dé ki fainel argument. Yáni duní torfóttu barabari óibou hotár uore. Gembiyaye furúf goittóu saibóu dé Ruáinggar uore jinosaid goijjé dé yían, Bormár hókumote furúf goittóu saibóu dé Ruáinggáre ítara jinosaid nógoré dé yían. Tói ebidéns motafek zeén tará ziti fare, ítara zitibóu diya. Tói eré bútore boóut Yurupiyan dec ókkol dé Gembiyar sáitot aiyóre tíaiyé, zeén niki Frans, Jarmeni, Kenada, United States of America, United Kingdom, éilla éilla mochúr mochúr ze hodún dec asé, íin Gembiyar torfóttu tíaibóu diya. Tóile Bormár sáitor mazé tíaibóu dé dec íin honnín? Caina, Raciya, e diníyan. Eré bútore hotá honnúaddúa uçíbou hoilé, ze eggúa 1940 añctor zobanattú lótiyoré ze súlar mazé Bormáre Bitíce aza-azi di félaiyé, é súlar lótiyoré Ruáinggar uore ze hodún jinosaid soillé, oinnai zulúm soillé, íin foijjonto uçíbou yá. Ibáre hoó dé ki fúna-fúni. Yáni yar age Gembiyattú ziín huá foijjé íino hoiyé, Bormár hókumotóttu ziín huá foijjé íino hoiyé. Mogor ammatta hotá íin fúnonor fore joce fáisala goríbar thaimor mazé foóñiccái dé yá. E barabari ibá kintu barabari maní onorá buzó fán hoóidde yá. Ére honó maramari dibou dé noó, hotá loiyóre hotá thoral dibou dé yá, addofor sáñte. Yáni aññí ehór hoiyúm, tarfor tuñí ehór hoibá. Tuñí ekkán furúf goittóu saibá, aññí ekkán furúf goittóu saiyúm. Ibá lagatar 17 din foijjonto solibóu. Cídhul motafek aññí onoráre zeilla hoiyí éilla. Óitou fare eré din bodolit fare, mogor informécon fa motafek éilla. Ó Allah, yiánte bicí zoruri óiye ehóna. Añára murubbi ókkolór, Ruáingga maa bóinain ókkolór kintu becá-becí dua dorhar añáráttu. Mamala yián kintu bodda sénsitif. Añára kintu boóut zonottú yián cóñçor dikká lager. Mogor yián bodda hálot solibóu. Háire onorá fottí ezzone dua goríba dé eri. Sóiyi ziyán, yían zite fán. Acá gorí onoráttu kintu bídiyo ibáyo bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.